Onottu kúci lager né? Kúci lager, cúkuriya, alhamdulillah, Allah de cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja onorá eggúa endilla manúic loi dola gorí diyum, ze manúic báiye onoráre kessú buzái dita óibo, íbar hál hale toror onoráre buzái dita saibó. Onorá cúndor gorí fúniba, yá eggúar hañsé zai, onorá video íba fura sob saibálla cesta goríba. Assalamu alaikum dada, ken asó? Gom así bái. Gom asó na re? Gom así. Sóno hoddúr? Añára Inci sóra. Ji? Inci sóra. Sóno ki goró de? Uditte duk gorí mac háite. Iín onoré gas ónda naki? Ezone beci. Ezone beci de de. Onor no de noni? Onoré zete beci de tiañ dibo de naki? Ói, 10 tiañ de, 20 tiañ de. Sóno aijja hodún ainno hákin? 10 buda. Ji? 10 buda. 10 buda diye, 10 buda beci dile onora ho tiañ dibo? 20 tiañ de, fannu kaza ri. Accá, 10 tiañ 20 tiañ dibo diri. Tói aijja total ho buda ainile one? 10 buda. 10 buda ainno de. Tói onora górot honnúa honnúa asé dada? Añára buza buzi buza na. Ji. Tói ibáre ki hák hoó de? Ere season hák. E buda asé de ni aró beci bála ói. Ói. Sade hoito sade, iín sade aró zon hák. Tarfor hák gín zodi beci dóite gele ibáre 10-5 tiañ dibo. Eddur. Dada beci norom hálot, onora saile dadare kessú saájjo gorí fariba. Tói onor bolok hodún hoiyé de? MC sot. MC sot. Accá. Tói fuain suain nai buli hoór, ei dadi loi dada loi asé de dizon. Tói onora saile dadare ei saájjo gorí fariba. Tói dadalla beci helpful óibo. Dóro dada, añárar torfóttun onore kessú tiañ diya giya ni. Tói onottu kúci lager né? Kúci lager, cúkuriya, alhamdulillah, Allah de cúkuriya. Cúkuriya bari. One ek dine ho tiañr bazar goró? Ar tóile 100 tiañr ó, 100 tiañr ó. Accá, ono, accá, tóile ono dui din bazar gorí fariba ari. Aró dua goríba diri añárálla. Dua no gorí. Añára ham yián gorítte maincólla faida óibo né? Onottún gom óibo lager né? Cúkuriya, alhamdulillah, beci gom óibo. Beci gom óibo no? Óibo. Tói bái, en onottún video bála lagile share gorí diba. Añárattún onorar support or dorhar. Tói Ruáingga zedún asé, hédune video gín saibólla onora share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.